Hockey schläft. Nej! Nej du! Fucking... Släppte... Släppte mig! Ja! Oh my god! Tja, vad är det? Vad Ok, kastaðu mig bara í leiðinni. Nei, Birkir! Sorry, hvernig? Ég tek hann. Veðrustur! Og ég drustur eftir lífi? Jó, ég tek hann. Þú ert að... Ég, þú ert að taka mig. Vaaag! Já, næs. Og þetta er... Já, haldið mann að neyri, Viktor. Easy. Ha? Bökkum þessu saman, sko. Ey, þú hægri krókaði mig. Nei, hjálpiði mér! Hann... Hál... Ok, komum við svo strókar, vinnum saman. Gabi, nei, Viktor í hinni. Þá get ég tekið hann með mér. Hver lappaði út af það? Birkir, what? Birkir! Þeir eru að taka... Hver er vangtífinn? Er eitthvað af? Hver er það? Nei! Strókar hjálp, strókar hjálp. Lísin er eitthvað hjálpu. Já, býta þess. Býð, sigir að koma. Hjálpið mér. Býð, sigir að koma. Ég veit hvað það er að fucking gera. Hvað gerðist? Hann datt! Guð! Hann datt hann í sjálf! Þú er á löft fyrir minni! Maki, ég kom bara fyrir... Ha? Æ, hæri, krókaði mig bara! Nei, upp með. Nei? Það er það strækað þar svona þessi það. Æj. Ha? Siggi, þú snýður þessu við ekkert eðla frá. What a fucker. Sitt við að pissa. Á, ég er bleið. Þú veist hann ekki döður, sko. Ég voru ekki að... Nei. Oh my god. Birgir svo mikið frá þeigja. Oh. Hvað með þeir, hvað er súkla? Ó, nei. Ó, aftur. Nei. Þeir eru að móka inn.
Nei! Hvernig gerðist þetta? Ég kann ekki að snúa mig! Sleftu! Er þið að þröskur að eitthvað? Ég tók svo lítið yfir. Ég er ekki búin að róta einn í þessu róti. Ég er búin að róta státt fucking svo allur sinni. Jesus.